Guys, Cikibul, waduh ngabul baik. Badang. Saya mau coba namanya Cikibul ya mas? Ya, Cikibul, jadi ada kebul-kebul gitu ya. Ini dia. Oke, itu cikinya guys. Wah, ini ramuan khusus guys. Cikibul, waduh ngabul baik. Marem banget kayak banyu apa sih? nitrogen cair. Nitrogen cair. Kata masnya itu nitrogen cair ya. Yang jelas ini aman ya guys. Silahkan dicoba ya guys. Ya, aman. Wah, ini epic. Lagi nonton epic. Oke, thank you mas bro. Semoga laris. Amin. Amin. Badang. Yuk kita coba guys, yang namanya Cikibul ya. Ini namanya Cikibul, cikinya ngebul-ngebul ya. Mantap guys, ternyata dingin guys. Adem pak jebule pak, ora panas ora. Adem bang. Tak kira panas. Jangan mot bang. Enggak ge. Ge, wah tuku ge. Cikibul mulai iki ge. Jenenge Cikibul mak. Bul ya. Oh. Ternyata kemrenyes guys. Tak kira panas, jebule kemrenyes. Baca micin Jamu. Oh, jamu menengah. panci kan yo. Bukan ngantrihan. Teman lah, comot baik. Cepat-cepat lebak dungkar. Orang kan aku lihat. Jadi kebul-kebulan kan temen gue mas apa nonton. Oke, awet ya. Weh, agar dijamu. Kalau ditiup semakin kemebul guys. Oh, wow. Wow. Kanan apa itu? Enak pak, Cikibul. Kanan apa? Dia ngerti jamu metu kuku sepak. Orang kok asal bapak. Orang kok asal bapak. Jamu. Ya. Boleh bu.